Ingane izawulontsha nawe. Phumani. Nanku nanku. Weledi. Weledi. Kaniziphabele nibase. Yeah. Alright guys. Yeah. Ke ngoku nithi kuya actwa apha eShark Theatre. Ngoku upractice nganto? Practice. Alright. Utsho. So nani ke niyayithanda le nto yenziwa apha? Mamelani kaloku. So nani niyayithanda le nto yenziwa apha yo act? Mamela kaloku le yo actor apha yenziwa ngobhuti apha. Anibawuli nijoyina ni act nani ngenye imini. Aningeni nini? Nisebancinci kaloku. Ewe. Le niyiculayo. Hayi fodini. Ithi uqoqa mari basito sam. Yo kutsho ba? Oh madoda. So cute. Nidla wabukela. So lo lapha phambili yena wenzani pha? Beli guitar. Bani igama lakhe? Yo, kuliya bani? Yo aliya isukile. So nimazi kahle. Oh. Dumbani mna? Yo. Ndihlala phi? Khanicingeni. Good boy, andiqhabeleni izandla. Hlala ecebere, Ndi-acta njani? Jonga kaloku kubakho ikhamera. Yabonisa khamera leya njengaleya. Ya, kubakho laa khamera. So usikelem, khona usikelem lo uthi yambona mtshitha lo namarasta. Ya. Ya. So ayinobuthetha ngongxaki wena. So ke ngoku lamtshitha ufaka laa nto ayi-connect light. Thina ke ngoku sibe ke ngoku kukho into esiyicingileyo uba sawuyenza ngalaa mini. Udabana. Namazi ihlowu yena. Namazi ihlowu. Lo ndihlala naye pha. Wenze ntoni? Wena usibi-speaker pha uthi uzasibhestisha. Udibonile? Kaloku bendiyosdastisha nje bendingasibi. Yanibona kulaa picture? So kudala ixhonyiwe la wepha. Mane ninibona. Mane nikhomba pha epictureni. Nina aningcolisanga la picture. Nina kaloku niyonqena uyiphatha ngezandla ezinegcwele ifish oil nevaseline. Abanye bagrumba ngazo. Bagrumba ntoni? Bagrumba amagumba. So kuthiwa kwephi lala? Zabalaza. Niyazabalaza. So izabalaza ingaphi? Le? Kaloku napha ezantsi. Oh, hayi ke madoda yabona into yenzekayo funeka nikhule ne. Ningenzi into ezisitowuti. Ni-acte. Yabona uyakunceda ku-acta kakhulu tyebe benentesha. Ewe, khwele olepreyini, khwele yonke inemoto uhambe yo-acta kuloo ndawo. Akhona ndiwaphethe. Ndiwaphethe mntanam amaqusam. Funa ndicule yena. Thanda umculo yena. Awu legend. Hayi khona album mfo ndikhuphile kaloku. Nawe ne? Oh, hayi legend. Hayi madoda. Oh, hayi nonke mos nithanda umculo. Kacule laa ngoma yakho. Ithi hey sidlala fast le ngoma zasicule ngozasingamakhwelo. Ithini? Jole ngoma. Hayi ke ndiyabulela guys bekumnandi uba nani va.
yakhe manje. Theni ngayibukela aba-actayo pha. 150. Ewe kaloku kungena abantu ababhateleyo. So eyenu ubhatele wena. eyenu iyeza. Ibona mhle ngaphana ndibhatelanga. Kodwa uzangena Yakho ngizongena. Oh. Ngingena xa ndiyo eta xa mna. Yho, South Africa kunzima bantwana bam. Asunibone ba? Kaloku nizanibona late. Uze nomalume okanye ubhuti. Xelele ilali yonke uphanjile ulapha noliya. Nothi Msiyane, yajonga. Kuyabukelwa apha. Umsiyane. Ngusiya ba? Siyaseya. Nawu siya, nawu siya. Yo Msiyana. Funeka nawe xa uthetha uthethe lawe lakhe yabo. Abawela thetha la. Phaa efilimini. Kaloku oliya laa nto bayayenza laa kamera ibe ngathi iskin sakho simhlophe. Otherwise umnyama apha. Usiyaseya. Ndayala ntwana ungxaki. Umqhwabile ungxaki. Missing ngxaki. Awufumanekile ubengalahlekanga laa nkunkuma leya. Bingalahlekanga biyenze iqhinga apha uba uMary makabhatale imali. Phela ndabuya kawubukele mos wena. Izolo ibidlalile nje. Funa niyibukele izolo. Yabo? Boyile bhani. Heduliya. Mary ngilasiza. Yo hani yabukela. Kanti siqhwabeleni. Ya, Nkosini ke ne. Thank you, very good. Sit down.